sekarang kayaknya gue ngerasa gue udah susah jatuh cinta lagi ya. Kenapa? Gue nggak tahu. Kayaknya makin tua tuh, gue nggak tahu ya. Ini teori yang gue bikin sendiri. Tapi makin berumur, pikiran kita buat orang tuh lebih kompleks gitu. Kalau dulu mungkin kita ngeliat cantik atau perhatian. Tapi kalau sekarang kita mikir gimana kalau misalnya dia marah tuh kondisinya kayak gimana, kita bisa handle atau enggak kekurangan dia, bisa jadi kompromi nggak buat gua gitu. Makanya gua kalau misalnya ngelihat cewek gitu untuk saat ini ya, terlalu banyak yang gue pikirin gitu. Kayaknya sulit gue buat jatuh cinta lagi.